Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Kemudian sebelum kita melanjutkan mutalaah kitab kita membicarakan mengutip sebuah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahulu. Ujar Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabi babin minal ilmi khafat bihil malaikatu wa sallat alaihi at-tayru fil hawa'i wal hitanu fil ma'i wa nazzala minallahi manazila sab'ina syahidan. Ujar Nabi kita, barang siapa keluar dari rumahnya pergi menuntut suatu bab daripada ilmu agama, niscaya meliputi dengan dia oleh segala malaikat. Jadi apabila kita hendak dapat cintanya malaikat, apabila kita hendak dapat ridhonya malaikat, maka kita senangnya, hobinya hati kita itu menuntut ilmu agama. Apabila orang itu hobinya, kesenangannya menuntut ilmu agama, maka ia akan mendapat cintanya malaikat dan mendapat ridhonya malaikat. Mudah-mudahan kita lah berataan dapat dah. Bahkan kita turun ke rumah menuntut ilmu agama, mulai rumah sampai ke langgar tadi, seandainya kita dibukakan hijab oleh Allah, kita itu berjalan di atas sayap-sayapnya malaikat. Karena inya ridhonya kepada orang yang menuntut ilmu agama. Dan memberi salawat atasnya segala burung di atas hawa. Nah, jadi seluruh burung-burung mendoakan lawan kita. Burung nang apa aja tak? Burung jalak kah? Burung apa lagi? Merpati. Burung napa-napa aja mendoakan orang nang menuntut ilmu agama. Dan oleh segala ikan di dalam air. Nah, jadi iwak pun juga mendoakan kita. Papuyu, ya kah? Papuyu galam, papuyu tabahan, ya kala seberadaan tak? Men papuyu begincu, lain pang mana pembakalnya? Nah, kadada kah? Jadi lain pulang kisahnya. Sapat siam, sapat ikan lele seberatan mendoakan orang yang menuntut ilmu agama. Dan ditempati akan dia daripada Allah Ta'ala tempat 70 orang yang mati syahid. Mudah-mudahan lah kita kawa istiqomah tah. Maka orang yang istiqomah di dalam menuntut ilmu agama, ujar Nabi, itu ditempatkan inya itu dengan tempat 70 orang yang mati syahid akhirat. Mudah-mudahan hati kita ini selalu hobi dan senang dan gemar kepada menuntut ilmu agama.
Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita itu halaman 28, yaitu rukun sholat. Nah ini wajib hafal lah dan wajib kita paham. Nah ya kah, nang rukun sembahyang nih. Faslun arkanus sholati sab'ata asyara. Al-awwalu an-niyatu, wasani takbiratul ihrami, as-salisu al-qiyamu 'alal qadiri fil fardi, war-rabi'u qiraatul fatihati. Jadi rukun sembahyang itu ada 17. Jadi kitab yang di lain 13. Kenapa di sini 17? Tersalah cetak kah aja pengarang nek. Nah iya kada tersalah cetak ada. Nya ada nang rukun sembahyang itu 13, ada nang rukun sembahyang itu 17. Adapun nang 17 itu dipisahnya antara ruku dan tumak ninah. Arti tumak ninah itu berhenti sejenak, berganti sebentar, itu dipisah. Iktidal sebuting, tumak ninahnya sebuting, sujud sebuting, rukunnya tumak ninahnya sebuting, duduk di antara dua sujud sebuting, rukun tumak ninahnya sebuting. Jadi 13 tambah 4 berapa? 17. Jadi sama aja. Tapi kalau di kitab nang lain kebiasaan dijadikannya satu ya kalau. Nah, rukuk dan tumak ninahnya. Nah, jadi 13 ya sebab digabungnya dijadikan satu. Jadi sama aja lah. Nang 13 sama aja, nang 17 sama aja juga. Jangan dipadahkan salah citak jar orangnya. Janganlah. Yang pertama rukun sholat yaitu berniat dalam hati. Adapun niat hukumnya wajib. Nah, jadi berniat sembahyang itu hukumnya wajib. Amunnya kada berniat kada sah sembahyangnya. Dan adapun lapas niat itu hukumnya sunat aja. Tetapi nang usolli itu nah, usolli fardhu subuhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala, itu hukumnya sunnat. Tetapi walaupun itu hukumnya sunat, gunanya untuk mempermudah kita baniat. Nah itu gunanya nang usolli itu. Jadi usolli fardhu subuhi ya kalau. Jadi hati kita ini nyaman mengatakan, oh sahajaku sembahyang fardu subuh berarti ini. Nah jadi kada malayang kemana-mana pikiran. Nah itu gunanya lapas niat, itu gunanya usolli untuk mempermudah kita berniat. Adapun cara berniat ketika hendak sembahyang, yaitu ketika mengangkat takbiratul ihram mulai daripada alif sampai ro. Sudah dijelaskan semalam ya Allah. Nah jadi berniat itu menurut mazhab kita Imam Syafi'i itu berniat sembahyang itu mulai dari mengangkat takbir, mulai alif Allahu Akbar. Nah disitulah kita mengajar niat sahajaku sembahyang fardu subuh. Nah kayak itu caranya tah. Amunnya nang kaya ini pangja takbir berdahulu Allahu Akbar, hanya raiba niat sahajaku sembahyang fardu subuh, maka kada soh sembahyangnya. Nah jadi mandak niat itu mengajalnya niat itu di waktu mengangkat takbiratul ihram itu tadi. Dan kada boleh berniat sembahyang
ya kah? Sembahyang itu ya nang kayak tadi takbir berdahulu hanya berniat, nah itu kada sah. Apabila niat sembahyang wajib, ya kah? Jadi kitab pian kada ada bang lah. Nah ini penjelasannya terluas sedikit nih. Apabila niat sholat wajib itu ada 3 kalimat, cukup 3 kalimat aja yang ada di hati pian. Yang pertama qasad, ya kala. Yang kedua ta'arud, yang ketiga ta'yin. Ini menurut madhab kita Imam Syafi'i. Menang madhab sakahandak tuh banyak kayaknya. Itu kada kalau diturutin, itu kada di ilmunya nya. Pun kita pun madhab Imam Syafi'i aja yang kita pakai di musola sini ya kala. Nah jadi ada qasad, ta'arud dan ta'yin. Nah nang mana nangaran qasad? Nangaran qasad itu sahajaku sembahyang 1 kalimat itu wajib ada waktu kita berniat tadi, itu qasad ngarannya sahajaku sembahyang. Imbah tu kalimat yang kedua fardu, itu ta'arud bahasa Arabnya sahajaku sembahyang fardu. Berapa kalimat dah? 2. Sahajaku sembahyang fardu subuh nang ketiga. Maka nang ketiga ini ngarannya ta'yin ngarannya. Nah jadi wajib 3 nih itu. Sahajaku sembahyang atau aku sembahyang boleh aja juga 1 kalimat, ya kah? Fardu 2 kalimat, subuh 3 kalimat, sahajaku sembahyang fardu subuh. Nah kayak itu. Amunnya kayak ini pang ya, sahajaku sembahyang subuh sahlah. Sahajaku sembahyang subuh sah kah? Pon? Iya, ta'arudnya tinggal, fardunya tak tinggal, maka kada sah. Nah, pembakal sih din. Sangkan dari mau ngopi cocok kayak jernih pikiran si din. Guru aja belum minum lagi nah. Nah, ingatakan lah, jadi kadang ngalih berniat tuh ya kala. Kada nang panjang benar tuh. Cukup 3 kalimat itu aja. Ini menang kayak pesawat terbang berniat Allahu Akbar, macam-macam dibuat di situ, acan, lombok, ya kalau uyah, wah kata kawa kau perpanjangan. Jadi bila kita terlalu panjang berniat itu bisa bawa was-was kena. Bahkan orang nang panjang niat itu bisa bawa was-was. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Maka jadi imam mah pulang. Nah maka makruh ini. Jadi cukup 3 kalimat tadi. Sahajaku sembahyang 1 kalimat, fardu 2 kalimat, subuh 3 kalimat. Nah itu amun sembahyang sorangan ya kala. Nah itu amun sembahyang sorangan. Kemudian kalau sembahyangnya berjamaah, ini berjamaah lah, maka itu wajib dibuat pulang bagi si makmum. Nah ya kah, niatnya kita nih hendak sembahyang berjamaah, maka bagi si makmum wajib itu membuat mengikut imam. Misal sahajaku sembahyang fardu subuh mengikut imam, atau sahajaku sembahyang fardu subuh menjadi makmum. Bujur aja keduanya, jangan mengalahi. Ujar PRT nang bujurnya mengikut imam, ujar pembakal menjadi makmum, sekalinya harus bertampar berdua. Nah ini itu salah ngarannya kalau padahal bujur keduanya, mengikut imam bujur, menjadi makmum bujur, tapi damai aja lah. Bigaan duduk lah. Nah jadi itu tambahannya lah bilanya berjamaah. Tapi bagi si imam, nah kayak Jaki tadi jadi imam lah, kada wajib punya membuat menjadi imamnya. Seandainya inya sahajaku sembahyang fardu subuh ujurinya, ya kah berniatnya nih itu aja.
Soh lah sembahyang imam jaki tadi, soh. Tetapi kada dapat pahala bajamaah. Nah rugi pulang ya kalau itu ruginya. Adapun si makmum apabila kada membuati mengikut imam, kada membuat menjadi makmum, maka batal sembahyang si makmum tadi. Nah kecualinya mau parakah, lain pulang babnya kena tak. Nah, ya kah? Kecualinya mau parakah. Jelas kah? Nah. Kemudian terus lagi. Kemudian apabila sembahyang kita itu berjamaah, ulanglah tuntungakan dulu takbir si imam nih ini nah. Ujar imam Allahu Akbar. Nah hanya makmum tak Allahu Akbar. Kada boleh imam belum tuntung lagi Allah, si makmum Allahu Akbar juga. Nah kada salah, jadi tuntungakan takbiratul ihram imam dulu hanya diikuti oleh si makmum, kayak itu caranya. Nah kemudian lagi terus yang kedua rukun sembahyang yaitu takbiratul ihram. Ya kah? Nah, jadi yang kedua yaitu rukun sembahyang yang kedua takbiratul ihram. Nah, jadi takbiratul ihram itu Allahnya itu dibaca jelas. Jangan Allahu Akbar. Nah, kada sah tak? Allahu Akbar. Nah kayak itu tak. Saya kalau lah Allahu Akbar. Jangan Allah. Nah, kada sah tak. Kemudian lagi huruf kafnya itu harus ada berhembus sedikit. Nah ini jarang diketahui orang. Nah jadi waktu kita bertakbir Allahu Akbar. Nah, tapi jangan juga terlalu gancang benar. Allahu Akbar. Nah, itu kan jangan pulang. Nah, jadi kafnya itu harus ada hembusannya. Allahu Akbar. Nah, ya kah? Coba biar sembahyang di belakang Abah Guru Juhdi bahari ya kala. Nah, kayak itu tak. Asal rancak umpat berjamaah lawan sidin aja toh. Kayak itu kapnya dihembus sidin sedikit. Allahu Akbar. Nah kayak itu caranya. Jelas kah? Nah mudah-mudahan paham ya kalau. Dan takbiratul ihram itu kada boleh terputus juga. Jadi harus mulai Allah sampai ra itu kada boleh terputus. Misalnya Allah nah tertinggal terputus, maka itu pun kada sah juga. Jadi harus jelas Allahu Akbar. Nah kemudian lagi takbiratul ihram itu termasuk rukun qauli, dan rukun qauli itu wajib telinga kita itu mendengar, sekedar kita aja ya kah, sekedar kita, jangan sembahyang muntung aja nang keluar. Nah kada sah tak, kada sah. Jadi kita yakin akan sekira-kira keluar hurufnya tadi Allahu Akbar. Nah harus ada tak didengar telinga kita, sebab itu rukun qauli. Setiap rukun qauli itu wajib telinga mendengarnya ya kah. Nah itu rukun qauli itu. Tapi sekedarnya kita jalah amun sampat mengganggu imam, imbah itu imam tadi terganggu, misalnya ujar imam Allahu Akbar, sekalinya ini nyaring badi imam Allahu Akbar, terganggu imam tadi, siapa nih ini,
pembakal kah gini aja. Nah, maka tuh makruh tuh. Makruh bila salat imam sarek atau Allahu Akbar ji imam. Sekalinya PRT Allahu Akbar. Ya. Sarek imam tadi. Siapa ini nyaringnya ji imam nih? Haram tuh hukumnya. Nah, itu contoh aja Bang ya Allah. Jadi sekedarnya yakin telinga kita tadi mendengar. Ya kah, jangan sampai tanyaring pada imam. Nah, itu. Puan? Apa itu? Apa ya? Hah? Takajud? Iya, so takajud tadi. Ayo kada batal kada. Kada batal. Cuma makanya mengganggu tadi ya kalau jangan sampai imam nyaring pada imam takbir terganggu jadinya imam kena. Namunnya imamnya kada sarik merasa terganggu aja makruh. Tapi kalau imamnya tadi sawat sarik sidin, iya kah? Menjadi haram jadinya. Tapi mun imamnya batasawuf pulang, oh ini Allah Ta'ala aja sidin nih. Kita tinggi sedikit imamnya tauhid. Ada jadi masalah. Ini perbuatan Allah Ta'ala jadi sidin mau uji aku kayak ini. Nah itulah takbiratul ihram tanah yang perlu tahu tah. Nah jadi jangan sampai juga takbiratul ihram itu tak buat wow. Ada sah juga. Misalnya Allahu Akbar ya Pak. Nah kita azan kita hati-hati benar juga. Allahu Akbar ya. Nah kada sah juga. Ya kah, hati-hati itulah. Makanya kita azan tuh gin. Kalau bisa kapnya itu berhembus juga. Kapnya waktu kita azan tuh. Misalnya kayak azan kalau takbir tadi kan Allahu Akbar. Ya kalau azan kayak itu juga sama aja juga. Misalnya Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah kayak itu tuh. Harus ada hembusan di huruf kafnya, cuma bagi mid jangan terlalu nyaring kafnya tadi, asal ada hembusannya. Nah ya kah. Kemudian yang ketiga, rukun sembahyang berdiri bagi nang mampu. Nah wallahu alam, kesingin dulu lah. Mata ulun ini ada sedikit mengantuk-ngantuk ya kalau. Nah, ini jam mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, jadi rukun sembahyang ini yang pertama yang wajib kita ketahui yang tadi ini niat. Sudah ulun jelaskan tadi lah. Yang kedua rukun sembahyang apa? Takbiratul ihram. Ya kah? Takbiratul ihram. Nah, jadi nang wajib itu nang takbiratul ihramnya itu nang wajib. Berdiri sedikit lah. Ya kah? Nah, adapun mengangkat tangan itu hukumnya sunat. Kalau kena ada jadi imam pian di mana kan nang pinama aneh-aneh imamnya. Najinya usolli fardul maghribi selasa rakaatun mustaqbilal qiblah adaan imaman lillahi taala. Allahu Akbar. Tangannya diandak di sini kada kayak ini aja nya. Tapi kita paham aja sudah. Ujar kita nang wajib itu takbiratul ihram. Adapun mengangkat tuh sunat ya jadinya. Mengandak tangan di atas pusat di bawah dada hukumnya sunat juga. Kita paham, kada menyalahkan kita. Ada imam nang cagat kayak ini aja. Allahu Akbar. Ujar kita, oh mungkin imamnya ini keuyuhan sidin. Sampai kada kawal lagi mengangkat takbir ya kalau nah jadi bisa angka baik aja lagi, jadi tetap aja salah. Kalau ya sidin langsung aja sidin Bismillahirrahmanirrahim ya sidin Alhamdulillahirabbil alamin. Tangan sidin penjagatannya kayak ini kita bisa angka baik aja, mungkin keuyuhan ke imam ini aja kita. Cuma kita yang perlu tahu tadi nang wajib itu pertama nih niat, nang kedua takbiratul ihramnya nih gitu nah. Allahu Akbar.
Nah, ini tuh nang wajib. Ya kah? Nah, cuma nang kita pernah beijazah ya kalau Bu yalah. Nah, waktu kita mengangkat takbir hendak menuruti gawian Rasulullah itu takbiratul ihram itu beniatnya itu mulai sini kita nah. Jadi habisnya tuh di sini kena. Misalnya lah sembahyang subuh di hati sahaja aku sembahyang fardu subuh. Allahu akbar. Nah, habisnya tuh di sini hanyar maandak ke sini. Itu nang kaitu kahya aku bialah. Kita bijasah lah lana seja inilah. Nah, itu sampai ke Rasulullah tuh ijazahnya tuh. Nang mana sampat mengambil ijazah jaki sampat jalah. Nah, kaitu caranya. Jadi caranya mangkat takbir Allahu akbar. Nih ke sini bagana hanyar turunakan tangan. Hati mah ingat nang kaya ini Rasulullah sembahyang. Nah, itu ada ijazahnya lah. Nah, nang mana ijazah tuh. Mun ulun kedua nih ijazah kan Bang Yakla. Kada ada izin tuh. Cuma mau madah izin nang kaya itu tuh. Tapi seandainya ada nang becagat kayak tadi Bang, sah aja juga. Jangan disalahkan. Yang penting tahu kita rukun sembahyang. Yang pertama niat tadi Yakla. Yang kedua bacaan takbiratul ihramnya itu nang wajib. Adapun mengangkat tangan sunat. Adapun menandak tangan di atas pusat di bawah dada hukumnya sunat juga. Nah, dua butir ini dulu lah. Mudahan minggu kayaknya kau menghabiskan lah. Parak setengah jam dah. Nah, jadi dua macam. Insya Allah kita contohkan kena ke-13-nya tuh lah. Nah, kita contohkan insya Allah mudahan kalau menghabiskan dah. Ini jenang ulun dapat sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita berataan. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa-dosa abah mama kita, dosa-dosa guru-guru kita, dosa-dosa keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kabul hajat-hajat kita sabarataan, dan mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.